Meerartaarnermi sulingiffeqarnermut atatillugu inatsisit Inatsisartunit ippassaq akuersissutigineqarpoq. Erninermusiaqarnerlu eqqarsaatigalugu pisortat namminersortullu sulissui assigiinnerusumik atugaqalissammata suliffeqarfiit annerit ilaannit Brugsenimit nuannaarutigineqarpoq. Altså, det er jo en glædelig nyhed for rigtig mange af vores medarbejdere. Sulisorpassuatsinnut nutaarsiassaavoq nuannersoq. Nannut najugaqarfinnut qanillattoraangata ingerlaannaq toquttalerneqarnissaanut Inatsisartuni Partii Naleqqap siunnersuutaa pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aasianni coronavirusimik napparsimasimasoq maannalu peqqissereersoq nunatsinnut tikinnermi malittarisassaanik malinnissimanngitsutut politiinit katillugit 9000 koruuninik akiligassinneqarpoq. Pineqartoq nunatsinnut tikereernermini coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnissaanut maleruaqqusanik pingasoriarluni unioqqutitsisimavoq. Unioqqutitsinerlu ataaseq 3000 koruuninik akiligassiissutaammat katillugit 9000 koruuninik akiligassinneqarluni. Politimesteri Bjørn Tegner Bay taama ullumi nalunaaruteqarpoq. Tamatumunngalu atatillugu ima ilaatigut allappoq. Immitsinnut illersoqatigiinniarluta nappaat Kalaallit Nunaanni tuniluutsinnaveersaartariaqarparput. Tamanna pisortat maleruaqqusaasa malinneratigut qulakkeersinnaavarput, Bjørn Tegner Bay taama oqarpoq nangillunilu. Covid-19-imik ajornartoorneq peqatigiilluta aqussinnaagipput Kalaallit Nunaanni politiinit upperaarput. Pisulli uani takutippaa maleruaqqusat malinneqanngippata iliuuseqarnissatsinnut akiligassiinissatsinnullu piareersimasugut. Akiligassitsinneqartoq oqaatigineqareersutut peqqissereerpoq. Mianersuaalliorlunilu maleruaqqusanik unioqqutitsinerani allanik tunillatsittoqarsimanngilaq. 183 millioner koruunit aappaagumut aningaasanut inatsisissami amigaataasut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup matussutissai suli naninngilai. Taamaattumik aningaasanut inatsisissap naammassillugu suliarinissaanut kinguaattooqqavoq. Aningaasanut inatsisissaq aappaagumoortoq inatsit malillugu Inatsisartuni novembarip 15-iani piareereertussaagaluarpoq. Septembarip 30-anili siullermeerneqarmat aappassaaneernissaanut 183 million koruuninik amigartooruteqarnissamik siunnerfik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit akuerineqanngimmat naalakkersuisoq aaqqiissutissanik ujartuinissaa piumasarineqarpoq. Taakkulu suli amigaatigineqarput. Isumaqarpugut ingerlariaqqilerutta aatsaat naalakkersuisut akissutaat tamaasa pereerutsigit ingerlariaqqissinnaasugut. Siunnersuut aappassaaneerneqarnissaa novembarip 20-anut pingajussaaneerneqarnissaalu 27-anut kinguartinneqarpoq. Ataatsimiititaliamimi siunnersuut suliareqqinnissaannut allannguutit pisariaqartinneqarmata. Ataasinngorpat ulloqeqqartinnagu tigunissaat piumasarisimavarput. Tassami Nunatta Karsia 183 million koruuninik amigartooruteqarnissaa ataatsimiititaliamit akuerineqanngilaq. Taamaammat amigartooruteqarfiujunnaarnissaa Naalakkersuisumut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap suliakkiutigaa. Allaanerusumik suli isumminngilagut, taamaammat kisitsisit allallu takkuttussat qanoq isikkoqarnerisa allamik isummissanersugut takutikkumaarpaa. Aningaasanut inatsit kingullermik 2013-imi piffissaq eqqorlugu akuerineqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq sooq piffissaq eqqorlugu naammassinnissinnaannginnersoq aperiniarlugu KNR-imiit naalakkersuisoqarfia attavigigaluarparput. Naalakkersuisorli piffissaqanngitsoq allattaata ilisimatitsissutigaa. Meerartaarnermi sulinngiffeqarnermut atatillugu inatsit Inatsisartuni ippassaq akuersissutigineqartoq Nuummi pisiniarfiit namminersortut ilaanniit tigulluarneqarpoq. Erninermummi atatillugu sulinngiffeqartarneq qaammammik ataatsimik sivitsorneqarpoq. Erninermusiaqartitsivimmik pilersitsisoqassalluni kiisalu meeravissiartaarnissamut atugassarititaasut pitsanngorsarneqartussanngorlutik. Anaananngorlaap maanna erninermi kingorna sulinngiffeqartup inatsisissaq aamma tikilluaqqoqaa. Karoline Steenholdt Niviaq apriilimi panissaaraa. Niuernermik ilinniarfimmi ilinniartuulluni naartulerpoq erninermusiaqassagunilu erninnginnermini qaammatit pingasut aningaasarsiami allagartaat pisariaqartissagamigit ilinniarnini unitsillugu sulisariaqarpoq. Ullunullu 14-inut 3500 koruunit erninermusiarisarpai. Isumaqarpunga soorlu annikittut soorlu Nangit nerisassat atisassai naammagineq ajorput. Taamaallaat aapparma aningaasarsiat aatsaat eqqarsaatigissagaanni aatsaat naammalertarput. Sivisuumik pigineq ajorpakka aningaasaatikka. Qanoq. Tassa nerisassaanullu nangissaanullu taakkua atornerusarput. Karolinep ilinniarnini naammassiguniuk qitornartaaqqikkusuppoq. Taamanikkornissaanut namminersortuni suliffeqaleruni suliffini qimanngikkaluarlugu erninermusiaqarsinnaatitaalertussaavoq. Ilinniagara naammassereerukku qimanartaaqqikkusuppunga. Erninermusiaqarnerlu eqqarsaatigalugu pisortat namminersortullu sulisui assigiinnerusumik atuaqalissammata suliffeqarfiit annerit ilaannit Brugsenimit nuannaarutigineqarpoq. Altså, det er jo en glædelig nyhed for rigtig mange af vores medarbejdere. Sulisorpassuatsinnut nutaarsiassaavoq nuannersoq. Taakkumi aningaasatigut ernummanatik sulinngiffeqalernissaminnut qilanaarsinnaalernerat nutaarsiassaavoq nuannersoq. Erninermummi aningaasaateqarfimmut juulip aallaqqaataani 2021-mi atuutilersussamut Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliisartussaavoq kiisalu suliffeqarfiit namminersortut akileraarnermikkut aamma aningaasalersussallugu. Taamaalilluni suliffeqarfiit sulisui ernereeraangamik sulinngiffeqarnerminni suliffimminnit aningaasarsiaqartinneqaannartalissapput. Vi skal indbetale et beløb til en barselsfond. Erninermut aningaasaateqarfimmut aningaasaliisalissaagut. Kisianni aamma sulisutsinnut erninermut atatillugu sulinngiffeqartunut aningaasarsitsisinnaalissalluta. Aningaasallu taakku ilaat aningaasaateqarfimmit utertisinnaassavagut. Uagutsinnut akisunerulernavianngitsoq oqarsinnaavugut, sulisutsinnullu iluaqutaarujussuartussaavoq. Karoline Steenholdt paneeraalu Niviaq Piki uterfigeqqeriartigit. Karolinep ilinniarnini januaarimi nangeqqittussaavaa, taannalu 2022-mi naammassereeruniuk aappanilu meerartaaqqikkusupput. Erninermilu sulinngiffeqartarnerup qaammammik ataatsimik sivitsortussaanera Karolinep nuannaarutigaa. Iluassaqaaq sivitsorlugu ila meeqqerivimmi iseruni soorunami tunniarsareqqaartussaagami ila taava sulileqqissasuuguma decembarip aallaqqaataani isissaaq, decembarip aallaqqaataani uanga sulilissagaluarpunga. Ila imatut periarfissinneqarnanga aariaannaanissaanut. Taamaammat sivitsorsimaguni pitsaassaqaaq. Inatsit januaarip aallaqqaataani 2021-mi inunngortuniit atuutsinneqassaaq. Sisimiuni suliffeqarfiup qamuteralannik marlunnik tunisaqarnermini aningaasanik akiliisitsinera pinerlunnikkut aningaasarsianik malunnaarsaanermut inatsisinik unioqqutitsineruvoq. Suliffeqarfimmi qamuteralannik marlunnik tunisinermini 255.000 koruuninik aningaasanngorlugit tigusaqarpoq. Taamaattumik suliffeqarfik taassumalu pisortaa 20.000 koruuninik aamma 2.000 koruuninik akiliisinneqassapput. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarlutik taama paasissutissiipput. Inatsimmi atuuttut malillugit tuniniaasut 100.000 koruuninik amerlanerusunilluunniit aningaasanngorlugit tigusisinnaatitaanngillat. Aamma aningaasat kittaartumik akiliutigineqarpataluunniit. Taamaammat pisiniaq aningaasanik amerlasoorparujussuarnik akiliiniartillugu mianersortoqartariaqarpoq, unnerluussisussaatitaaneq Morten Nielsen oqarpoq. Inuit Ataqatigiit aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmi pisortaasimasup aatsitassarsioqatigiiffimmi namminersortumi ukioq manna pisortanngorneratut pisoqaqqeqqunngilaa. Taamaammat atorfilittat namminersortunut nuunngikkallartarnissaannik Inatsisartuni siunnersuuteqarput taperserneqanngitsumilli. Kissaatigigaanni tamanna atorfinninnermut isumaqatigiissutini immikkut piumasaqaatigineqarsinnaareersoq Naalakkersuisut isumaqarput. Tamatumalu saniatigut peqquserluttoqannginnissaanik qulakkeerisunik assigiinngitsunik malittarisassaqareersoq Naalakkersuisut tunngavilersuutigisaannut ilaavoq. Kujataaniit Kujataanullu ilaasunik angallassineq ukiortaamiit pitsaanerulissasoq Inatsisartuni Kommune Kujallermilu kommunalbestyrelsimut ilaasortap Nanortalimmeersup Anders Olsenip qularutiginngilaa. Kujataanili upernaakkut sikorsuaqartarmat Qaqortoq 2024-mi mittarfittaaraluarpalluunniit qulimiguulimmik angallassineq siunissami pisariaqartinneqartuassangatinneqarpoq. Ilaasunik angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit Inatsisartuni Kommune Kujallermilu kommunalbestyrelsimi ilaasortap naammagisimaarneqarpaa. Tassa naammagisimaarnartorujussuuvoq uani anisarineqartunut Kujataa eqqarsaatigalugu. Kujataani imaatigut angallassinermi sukkasuuliamik 36-nik ilaasoqarsinnaasumik inissiisoqarnissaanik pilersaarut kiisalu silaannakkut angallassinermi massakkut atorneqartut Bell 212-it nutaalianerusumik taasarneqarnissaannut pilersaarutit Anders Olsenip naammagisimaarinninnermini tunngavilersuutigai. Suli patajaanerusumik maannakkut-minngaanniit pitsaanerusumik inissitseqalernera taanna soorunami aamma isumaqarpunga immikkut maluginiassallugu pingaaruteqartuusoq. Ajunngeqaaq. Disko Line Kujataani ilaasunik angallassilluni aallartimmat Kujataamiut naammagisimaarinninngeqaat. Naammagittaalliutigineqartut pillugit Kommune Kujallermi borgmesteriusartut aamma arlaleriaqalutik Qanoruumi oqaaseqartinneqartarput. Kommune Kujallerminngaanniit soqutigisarput annerpaaq tassaavoq innuttaasut tamarmik, Kommune Kujallermi innuttaasut, Nanortalimmiippata, Qaqortumiippata, Narsarmiippata, nunaqarfittatsinniippatalu pitsaanerpaamik angallannik kiffartuunneqarnissaat. Nunatsinnilu illoqarfiit kujallersaanni Nanortalimmi Disko Linep taakamik inissiisussanngornera naammagittaalliutigineqartartut tusaaniarneqarsimanerannut takussutissiisoq Anders Olsen isumaqarpoq. Taqqavani aalajangersimasumik taakamik inissisimatitsilernissaq aamma Nanortallap eqqaanut, nunaqarfittaanut, avannamut soorunami ingerlariaqqittartissanut taanna aamma soorunami annertuumik pitsanngoriartitsinermik kinguneqartitsinissaa aamma taanna soorunami naatsorsuutigigatsigu. Qaqortorli pilersaarutigineqartutut 2024-mi suluussulinnut mittarfeqalerpat Kujataani qulimiguulimmik angallassineq nalilersuiffigineqaqqissasoq kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi allaqqasut ilagaat. Taamaakkaluartoq siunissami qulimiguulimmik angallassinerit Anders Olsenip pisariaqartuassangatippai. Helikopterimik soorunami pisariaqartitsineq taanna piujuartussaavoq, Siumumi isumarput tassa taannaavoq. Taamaattumillu nalilersueqqinnissaq uani oqaatigineqaraluartoq aamma piumasaqaataasariaqarpoq taqqavani helikopterip soorunami kiffartuussilluni ingerlaannavinnissaa. Ukiuni qulini tulliuttuni ilaasunik angallassinissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisumit tallimanngormat saqqummiunneqartut illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiit Partii Naleqqallu akuerseqataaffiginngilaat. Najugarineqarfigineqartuni eqqaaniluunniit nannut aallaaneqarnissaat ajornannginnerussasoq Partii Naleraq isumaqarpoq. Nannut inoqarfinnut qanillattoraangata ingerlaannaq toqunneqartalernissaanut inatsisissamik Partii Naleraq siunnersuuteqarpoq. Qeqertarsuatsiaani pingajoqqat septembarip ulluisa 18-ianni aallaaneqarput. Tassani kommunefogedip ikiortaatalu pingajoqqat ulluni tallimani nunaqarfiup eqqaaneereersut aallaasariaqarsimavaat. Tamanna aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfiup nannut aallaaneqarnissaanut akuersissutigineqarneratigut pivoq. Nannulli najugaqarfinnut qanilligaangata naalakkersuisuniit akuersissutigineqaqqaarnerani ingerlaannaq, akuersissutigineqaqqaarani ingerlaannaq toqunneqartalernissaanik Partii Naleraq inatsisissatut siunnersuuteqarpoq. Siunnersuullu naalakkersuisunit itigartitsissutigineqaraluarluni Inatsisartuni amerlanerussuteqartut piniarnermut ataatsimiititaliamut suliassanngortippaat. Avanersuarmi, Upernavimmi Ittoqqortoormiinilu nannut qanillattorpallaartalernikuummata inatsisissatut siunnersuut akuersissutigineqarnissaa siunnersuuteqartup neriuutigaa. Aasallaraangat aasiarfinni allanilu nalinginnaasumik eqqissillutik pisinnaanngillat. Suna tamaat upalungaarsimaqqissaartumik inissisimaffiulernikuuvoq nanoqarfiit allaat nalinginnaasuunngitsut qinnguanit Ittoqqortoormiit eqalunniartarfiit allaat tikittalernikuugamikku kangerluit isorartugaluaqqusut nalinginnaasuunngikkaluartut. Taamani naneq amerliartorlutik inunnut qanillattornerat uerinerat ulorianartorujussuugami qanillattortut pisarisalernissaa tassani neriuppunga piaartumik aaqqiiffigineqassasoq. Siunnersuut ukiukkut ataatsimiinnermi februaarip 24-ani aappassaaneerneqassaaq. Nuummi qatserisarfimmik nutaamik 100 millioner koruunit missaannik naleqartussamik sanaartortoqalernera qatserisartoqarfimmi upalungaarsimanermut pisortamit nuannaarutigineqaqaaq. ukiunimi 42-ni qatserisartuusup nutaamik qatserisarfeqalernissaa utaqqiuarsimallugu oqaatigaa. Ullaarnganiit takukkaangat siulliutaatigut kaffi. Maani qatserisarfimmi inuunermi affaa sinnerlugu sulisuusup ullaakkut kaffisornissani pingaartittarpaa. Pingaartitarisarpara ulloq aallartikkaangatigu maani ullaakkut. Ingammik imak atortorissaarutit tungaatigut tamarmik ajunngitsumik pissuseqassasut. Maanili qatserisarfimmi ukiuni 42-ni sulisuusup suliffimmi avatangiiseq nutaaq sungiunniartussanngortussaassavaa. Qatserisarfittaassalli nutaap sanaartorneqartussap. Qatserutaatissarput nutaaq. Taanna pavani napparneqassasoq. Titartaat assigiinngitsut iluaniikkamik. Titartarnera takuinnarlugu tanngappoq. Pissanganaqaaq. Napparnissaa nutsernissarpullu qilanaarnaqaaq. Soorunami biili anginermik. 22 23-llu akornanni ukioqarallaramili qatserisartuulersup sulileqqaaramili ikuallattoqartillugu biilerujussuarnik qatserutinik maanna ilaaffigisatsitulli angitigisunik angalajuarsimavoq. Eqqaamavara siullerpaamik ikuallattumik annertoorujussuarmut qaaqquneqaqqaarnerput tassa Brugsenersuaq ikuallammat aamma kommuneqarfik allaffissuaq ikuallallarmat. Taakku annertunerpaamik peqataaffiginikuuakka ikuallattunik. Tamattalu ilisarisinnaassagunagatsitut ittumik nipiliutilerlutik qatserisartut angalaleraangata misigisartagai imaannaanngissinnaasarmata misilittagaqarluartup oqaasinnguisinnaaneq pingaartitaraa. Soorunami angerlaraangama qiimmassartarpunga imminnut nuliara oqaloqatigalugu pisimasut pillugu. Iluaqutaasartorujussuugami ilaquttanni ingammik qanigisani pilluni oqaluttuassalluni imatut toqqortuinnarlugu pigaangatsigit imminut ajortikkaluttuarneq misigilertaratsigu. Qatserisarfissaq nutaaq Nuussuarmiittussaq sanaartorneqarnissaa piareersarneqaleruttorpoq. Maanilu ullaakkut kaffisortalerumaartussaq Knud Petersen utaqqisinnaanngingajappoq. Tassa saneqquttuartarpara arlaatigut qaqugu piiaallusi aallartissigallit qaqugu siulleq nivaattamik kaariassagassiuk aallartiffissaa tassa aallartippat immaqa ullut tamaasa ulloq unnuarlu uteqattaalissut qanoq sukkatigisumik ingerlanersut. Maanna 66-inik ukioqartup qatserisarfissap nutaap naammassineqarnissaa pilerigingaaramiuk soraarninngornissani orniginartippallaarnagu oqaatigaa. Meeraaqqatulli qilanaaqaanga. Nutaavimmi isertertussaagatta. Assorsuaq qilanaaqaanga. Uangaannaanngitsoq qatserisartuut tamavimmik maaniittut qilanaarput aamma. Qatserisarfissaq nutaaq maajip ulluisa aallaqqaataani 2022-mi piareernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut nutaarsiassaatigut. KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq Illeq unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.